Nipi kal khat bangah bei ta hi lai inah. Tua hi inah tuni i biakinn sunga ding inah a nipi masa ni a zang i hi a, Bible study kipan dih a, thungetna ki-apna i lungsim sungah i vek khempeuh nei in, ken a gingkhian hong nei ning. Topa Pasian, tuni na biakbuk siangtho sungah na pawlpi khatvei hunpha nong pia a, nangma thu sinin, nangma sungah kip le kho zungthuk kha semsemin, lametna lawp semsem ding thupha nong pia a, Topa aw, nangma thu sinin hun tomno ka zatna sung vuah a lamdang takin na tate hong ompih inla, nangma thu genkhia ding ka nuntakna ka kam ka mukte zangin thupha hong pia in ci-in Jesu Khazih nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. A nuamin tuni lungdam hi. August kha sungin ah Bible study topic dang khat ah pai ding ka lungsim sungah ka ngaihsut dan hi inah, nung kha sungin ahih leh bel Christian welfare, Khristiante i cidamna ding a diakdiak ze-etna, Jesu i khekhap, Jesu i thuak ze-etnate a kipan Pasian galvan cihte i sin thei a, i sin tan. Tung kha leuleu tak ciangin ah gupna ngah kitelna, assurance of salvation cih tua pan leng ka ut dan hi in, mai nipi bang zong geelna a bat leh kei hong om a, mai nipi Bible study aman hong makaih ding hi inah, amah tawh zong ka kigen khin uh a, tuni bulletin ah zong a kigelh hi inah, siate New York lamah Pa Dam Khan Haute kiang ahi zong, Emmanuel biakinn a neih zawh zong siate kipha zo nai lo inah, sanggampa Daniel te inn ah zong a nasepna vuah zong cih dan khat siate i vaihawmna hi in a kipelh kei zenzen leh, tua ahih manin ah tung kha zong kei i hun sung pan a nipi thum khawng bek mah hong hi to zel ding hi inah, kha khat zel a ka topic laih pian ing in, ahi zongin ah a hun zui inah et to hi in cin. Tua hi inah Lai Siangtho a masa na simkhawm leng ut ing in, gup ngah kitelna, hih pa hih nu gup ngah, kei mahmah gupna ka kitel theihna dingin ah gupna ka ngah mah hiam cih tua gupna ngah lam i kitel kei leh i lungmuang lo hi, i khamuang lo hi. I taten gupna a ngah mah hiam, ngah lo hiam? I tate khawng gupna a ngah lo khawng en sasa hi hang. Tua hi inah gupna a cih pen tutung inah ei thuklut tantan thuklut leng ka ut a, tuni-in bel a vekin zawh sawm vet ding inah a tise a pai man lo leuleu ding hi in, PowerPoint a lem a le hi TV screen kei mai-ate zong suaksak leu cin ut ing ei. Tua inah na tanu na tapa in gupna a ngah hiam? Nangmah man gupna na ngah hiam? Gupna a ngah mi khat pen sawltak Paulu a pianthak hun le Timote a pianthak a hun a theih dan uh kibang lo ahi ve. Sawltak Paulu pen ni tua zah ni tua mun sanah Kha Siang, Pasian vanglian an kappa inah kilaih ciah a huh kitel linlian hi. Ahi zong Timote pen tua dan hun lian ni om lo, bang hang hiam cihleh a neu tunga pana nu le pa piangthakte khut nuai pan khangkhia ahih maninah tuate a hun lian tua hun gupna ngah i ngei cih lian ding, a dangte tawh kibat lohna tua zong mailamah a genkhawm ding hi hang. Tua ahih maninah tung kha bup sung maikha zong huamto thei lai phial in cin, assurance of salvation, assured, kitel mahmah, gupna ka ngah hi. Ahih kei leh hih pawlpi kihilh dan gupna ngah lampi a hiam cihte ahi zong i sin dih a, Lai Siangtho i sin dih a, pen Timote masa a lian 1, a neu 12 pan 14na ciang simkhawm ni inah, a lian 1 a neu 12. Ahi zongin i vekin Jesu min tawh, Ahi zongin ka uppa ka thei a, ama tungah ka apte tua ni dong hong kepsak zo ding hi ci-in thei ka hih manin ka maizum het kei hi. A neu 13na ah. Next page ah maw. Simkhawm leuleu ni leh, keima tung panin na zaksa a man thute zui inla, Khrist Jesu tawh i kipawlna hangin i ngah upna le itna thu ah kiptakin om in. A neu 12 a banah sim lai ni. Eite sungah a hong teng, Kha Siangtho in a hong ap thuhoihte limtakin kem in. Kha Siangtho pen i lak hi lo in ah, Kha Siangtho hong kipia hi. I sungah a om khit tak ciang hoih takah i kep ding pen Pasian in ah tua a thu um mite sungah hong lamet ahi hi. Pasian piak khong Kha Siangtho pen thu um mite sungah hong kipia a, i sungah a teng Kha Siangtho pen hoih takah i kep ding ahi hi. Ahih leh, tuni outline teng kikum ding i cih mah bangin ah, hih tengah enkhawm hi lehang. Mihing in ah upna kisam hi hang. Ahi hang i upna in gupna hong pia lo hi. Upna in gupna hong pia lo hi na, ahi hang gupna pen upna lo tawh kingah cih bang om thei lo hi. Kibang lo ahi. Biakna nei khempeuh in ah upna a nei lo khat zong om lo hi. Muslim-te bang a upna uh khauh mahmah hi, Judaism-te bang a upna uh khauh mahmah hi, lian mahmah hi. Tua tak ciangin ah phungzite bang, Buddha bata phungzite bang ei sangin ah Pasian a biak dan, a biakna mizia uh nasia zaw lai hi. A upna uh lian mahmah, a leng thei zah khop a, a upna tungtawn a a kalsuan bang zong om hi. Tua ahih manin ah upna in ah gupna hong pia lo a, gupna i ngahna dingin ah upna i neih loh phamawh hi cih pen tua kikal ah a masa in gen. Tua hi in ah, mihingte pen a nungta Pasian man taktak i up theihna dingin ah, ahih kei leh a nungta Pasian taktak i muh theihna dingin ah hong liah den khat om a, tua pen mawhna hi. Mawhna in hong liah ahih manin ah thuman thutak nangawn zong ki-um kha lo thei hi. I mai-ah hong gen bangbang en ki-um ziau thei in ah, tua man maw man lo maw cih zong kikan nawn lo hi. Ahih kei leh i lawm le gualte upna khawng en va lawppih thei, va lungdampih thei, va khamuanpih thei cih nangawn zong om lai hi. Tua hi leh Lai Siangtho sungah Piancil pan Mangmuhna dong hih leitung Pasian bawlsa khempeuh mah a bei siangsak Pasian i thukhen masiah Pasian ah hih leitung pen, ahih kei leh hih leitung mite pen a hehpihna tawh hong makaih hi. Adam hun pan hehpihna, Pasian hehpihna kipanin ah kum 1000 man dongah Pasian hehpihna om to tan suak a, a hiang Pasian a hehpih zia, a hehpih a huam tan kikim lo in ah Pasian hehpihna lianzaw, huamzaw, huamzaw lo cih om hi. Aw, siapa na thugenna lamdang si e. Tua bang hi mawk leh Pasian pen mi a deihdan Pasian hi lo ding hiam? Pasian in ah ama thu a zui mite thupha pia in, ama thu a zui lo mite aana lo in ah samsiat hi. Zong a thah tampi tak om hi. Lai Siangtho sungah Pasian thah bekbek, Pasian in ama thu tawh kithat, ahih kei leh ama thupiakna tawh na that un cih teng 25 pha hi. Pasian mi thah. Tua sazian ah Noah te khang hun ah te pha lo ahi ve. Tuate sazian kigawm thei lo ahih ciangin sazian a kikauh thei. Gentehna, Sinai mual ah thukham 10 a lak tak ciangin, Moses in a lak to laitakin a lak kal in ah Israel mi tampi, Israel mi khempeuh phial in ah Aaron milim biakna A luh theihna in ah Aaron pen bawng milim bawlsak in ah tua ni in ah Pasian mi thah pen 3000 pha hi. A sazian 3000 lian kici. Pasian thu a man loh manin ah, David in Pasian thu a man loh manin ah, Israel mite Pasian in that in ah a thah zah a sazian a pha lian. Tua dan ah i gawm theih Lai Siangtho sungah a kigelh pen teng 25 sang tawm, teng 25 zaw lo hi. Pasian pen mi a that pa hi, mi tungah thu a khen pa hi. Ka teeltuam Israel-te hi, ka teeltuam hi ci-in ah a dangte ka teel loh ci-a a deidan Pasian hi Pasian pen. A kammal hoih zaw in gen ni ci leng Pasian pen a am Pasian hi. Ama deihna bek i zuih ding a deih Pasian ahih manin ah, ahi zongin mi khempeuh tungah a hehpihna a neih general grace kici in ah a kibangin ni tang khat nuai hong nungtasak in, a kibang huih hong diksak in ah, a kibang guah, mi hoih zong, mi pha zong, mi sia zongin ah thum thum lote tungah tangpi Pasian hehpihna om a, tua pen nitang, khatang, sun, zan, huih, guah, a kibanga i dik huihte a kipan tuate general grace, tangpi Pasian hehpihna kici hi. Ang gupkhiatna leuleu tak ciangin ah ama thukhun, ama i gupkhiatna hong khunsak bangin ah zuih theihna dingin ama hehpihna tawh hong khunsak a, Adam hun in ah Adam te nupa bek ahih manin innkuan tungah thupiak hong suak hi. Tua tak ciangin ah Noah hun tak ciang mi khempeuh a ding ahih hangin Noah te innkuan bekin ah Pasian thupiak hong zui ahih manin ah Pasian pen gupkhiatna thu a deidan Pasian ahih loh hangin ama thu a zui Noah te innkuan bek hotkhiatna ngah hi. Noah pan khang sawmna Abraham hun tak ciangin Abraham tawh kikalah, Pasian le Abraham kikalah thuciam, nang i suan le khak bek tawh ka kizom ding hi, hih leitung mite sung pan a cih tak ciangin ah Pasian ama thukhun, ama thukham, ama thuciam tangtungsak ahih manin Abraham suan le khak lo peuhmah Pasian tawh kizom lo cihna hi pah hi. Tua sung nangawn panin Abraham in zi thum nei in ah, Isaac in zi khat nei in, Abraham in zi thum a neih sung pan Isaac i suan le khak bek gamluah ta in kiciamteh in ah, Ishmael suan le khakte ahi zongin, Midiante suan le khakte pen Pasian gamciam, Pasian i kamciam, Pasian gamluah dingin ah Pasian in ah seh lo ahih manin ah, a deidan Pasian a hiam, a tuammawh Pasian a hiam, i lungsim sungah khensat ding hi hang. Pasian nasepna hi. Pasian nasepna, Pasian thu khensatna pen kuamah in ah complain, ka lungkim kei ci thei lo hi. Esau hun tak ciang, Jacob hun tak ciangin ah zi li nei hi. Zi li nei in ah, ahi zongin Isaac hun le Jacob hun a kibang het lo khat om a, Isaac in ah zi khat bekbek nei hi napi in ah, Pasian in ah Jacob ka it a, Esau ka mudah hi ci mikmek in ah, Esau i suan le khak pen Edom mite kici a, Moab suan le khakte zong kici in ah, tuate le Pasian hong kizom lo in ah, ahi zongin Jacob hun tak ciang zi li nei hi napi in ah, Jacob i suan le khak khempeuh mah Israel a minam in ah, keima minam hi en, minam khat in ka bawl ding hi, gam ka pia ding hi, ci in ah minam gam pia in, bangzah takin Israel mite mawh in khial in, Pasian khat nangawn nusia phial mah ta se leh sat lel in ah, thu a kisap a leh gamdang ah sal in paipih lel in ah, a yang a minam hihna panin ah lakhia nawn lo in ah, Jacob suan le khak khempeuh Pasian tawh kizom suak hi. Tua pen Pasian geelna, Pasian i vaihawmna ahih manin ah, kua mahmah in Israel mite, Israel minam pen haza thei loin, pampaih thei loin ah, Pasian geelna ahih manin ah, Pasian pen ama i geelna mah kalsuan hi cih pen gen nuam ing. Ahi hang, den a ka gensa mah bangin ah Pasian hehpihna cih pen hih leitung pan ah bang hun a lakhia ding hiam cih leh, kum 1000 manna a bei hun tak ciangin hih leitung panin ah Pasian hehpihna leitungah om nawn lo in ah, a leitung nangawn maimang in ah, van thak lei thak ci in ah Topa'n bawl ding hi. Tua ahih manin ah tua sung pan, Adam hun sung panin ah Mangmuhna hih lei a maimang, a beimang hun ciang dong kikal ah Pasian hehpihna om to, om to tansuak hi phial mah ta se leh, leitung mi khempeuh a huam kik, ama gupkhiatna a huamsak pen hih pawlpi hun sung hi a, leitung mi khempeuh in ah Pasian thukhun, Pasian gupkhiatna thu i san theih a leh leitung mi khempeuh a ding ama hehpihna a kicing tu hun laitak ahih manin, hih pawlpi hun Kha Siangtho hun a kici. Kha Siangtho vantungah hih pawlpi hong kilato, Kha Siangtho a neite, hih pawlpi a mi siangthote vantungah a kilak toh tak ciangin, rapture, a dang kammal khat rapture ci a, hih leitung ah Pasian hehpihna om lai veve ding hi napi in, Pasian hehpihna pen leitung mi khempeuh tungah hong kiciangtan, hong ngat mahmah, hong kawcik mahmah ta ding a, ngawngtanna tawh, ngawng kitan ngam zahin, ka ngawng kitan zaw tham hen, hih a ni Khazih thu ka mang kei ding hi, Jesu nung ka zui ding hi, Jesu ka um ding hi ci-in ah a um mite, a um ngamte bek a dingin ah tua hehpihna tawmkhat om ciuciau lai bek ding ahih manin ah, ka gen nopna hehpihna gen masa ka hi. Pasian hehpihna i cih pen gen masa ka hi. Piancil Adam hun pana kipanin, Adam mawhna hun pan kipanin ah, hih leitung a maimang ciang dong ding kum 1000 manna hun ciang dongah Pasian hehpihna om to tan suak a, tua sung panin ah Pasian hehpihna mi khempeuhte a dingin ah a kicing a tangzai Pasian hehpihna pen hih pawlpi hun sungah leitung mi khempeuh a dingin ah om hi cih tua Pasian hehpihna gen masa hi hang. Tua hi leh tua Pasian hehpihna pen gupkhiatna thu ah i gen tak ciangin ah, ei up manin ah gupna a kingah hi loin, ei san theih manin ah gupna a kingah hi loin ah, kei gup ngah kitel mahmah ing cih tawh gupna zaw a kingah hi dek lo hi. Tua leh gupna ngah lam i kitelna dingin ah bang, khatna, thuman thutak i up theih ding, ahih kei leh i upna pen thuman thutak ahi ding kisam hi. I vek khempeuh in ah thuman thutak ci nei leh, na upna a man kei leh, na upna pen tu laitak gupkhiatna tawh kituak a upna ahi kei leh, bangzah takin upna lian na nei a, ahih kei leh kei bel gupna ngah kitel mahmah ing, ka pa zong, kei ka nu le ka pa, ka pi le ka pu panin ah Pasian nasem innkuan hi ung. Nang nu le nang pa Pasian nasem ahihna tawh nang mimal, picing khat i gupna kiluahsuk cih bang om lo hi. Gupna ah thupha bel kiluahsuk thei, samsiatna zong kiluahsuk thei. I nu le pa i a kisamsiatna pen taten kiluah thei hi. Ahih kei leh nu le pa i thupha pen kiluahsuk thei mah hi, taten zong. A iang gupkhiatna kiluahsuk thei cih bang om lo a, piangthak nu le pa in ah nau hong nei a leh nu le pa khensatna tawh siampi mite mai-ah tua naupang ki-ap a, a ki-ap khit tak ciangin ah Pasian mi siangtho in tua naupang kiciamteh cih hi bekin, piangthaksa nausuak cih bang om ngei lo hi. Nu le pa piangthak gupkhiatna ngah ahi phial zongin ah a ta a ki-ap masiah, siampi pan a ap masiah, tua nau pen siangtho hi cih Lai Siangtho mat ding mun khat zongah om lo hi. Tua ahih manin upna i cih pen leitung mi khempeuhte ka gen mah bangin a major religion ci-in ah biakna lian mahmah zaw deuh pen a kigen ah Christian leitungah biakna lian mahmah kituat hi. Hindu biakna lian mahmah kituat hi. Muslim biakna lian mahmah kituat hi. Buddha bata Judaism cihte a zaw deuh in ah biakna lian mahmah a kituat, a dang ka gen kha lo zong om in cin. Tuate in ah hih danin kalsuan leng, gentehna Hindu le Buddhism ah kinai mahmah in amau, Hindu te in ah Nirvana ci-in ah, Buddha bata ten bel Nibbana ci-in ah a deihna thu kibang hi. Tua a deihna uh bang hiam cih leh, hoihtakin hih leitung a i nuntak laitakin ah, a nungta khatpeuh, singkung lopa kipan ganhing mihing, hih i muh theihna khat peuhpeuh i khang khat sung hoihtakin i gamtat theih a leh, kuama poisakna, kuama i tungah siatna bawl loin hoihtakah i gamtat a leh, i sih tak ciangin bawngah kisuak loin, na khat peuh kisuak loin, mihingah i suah leh kihampha mahmah, tua sangah sensang zaw pen dahna kahna om lo, tua ciang sihna manna om lo, bang mahmah om lo, amah mah zong om nawn lo cih phial ding. Nopna cih zong om nawn lo, haksatna cih zong om lo, bang mahmah om nawn lohna mun pen, Hindu ten Nirvana ci-in ah, Buddha bata ten neih ban ci hi. Ei a dingin ah tawntung tawntung nopsakna, i nuntakna i cih tawh a kibang hi ci-a a gen zong om in ah, ang kibang peuhmah ken ei bel Jesu Khazih kiangah tawntung tawntung amah tawh, ama zi, ama innkuan, ama i khua le tui, ama mi le sa hi ding ci hi. Tua man hih major religion biakna liante khempeuh upna nei uh hi. A upna in vantung gam a tun hiam, tua neih ban ahi zongin ah, nirvana cihte zong a tun hiam? Tun peuhmah lo hi. Upna hi lel hi. Hiah, keimah U Kam cin Pa Kam, Kam Ngah in bel i gengente bel i upna in a taktak khat zong om kei cin maw. Tek zaw guai zaw ni banga tum kuana a upsa teng pen bem suaksak dawndawn in amah zong lai tam sim lua in ah, lai khawng lim sim lo leng khat veivei ki-am gawp thei e maw. Tua ciangah Pa Kam, Kam Ngaih mi le Zo mah man, amah pa ka pu tuang nangawn Zo dawn e maw, hih vantung gam om takpi mah maw le ci kha veng gen e. No sungta pu tu pen bang bai zong pulpit tung pana i gen kei leh kiphawk pak kei vau cin cinah. Ei up lo pipi khoih mawk gen ngen le a giate um thei a maw. Pa Kam, Kam Ngaih in amah a giate bangci san hiam ci a sanna a gen hinah. Amah bel vantung gam tun sawm lua kisa. Ahi mahmah lo hi in. Awle ka gen nopna bang hiam cihleh, upna i cih pen mi khempeuh nei mah hi. Upna a nei lo zong om mah hi ai leh, vantung gam tunna dingin ah tu hun laitak pawlpi hunah i Lai Siangtho simna dingin ah Timote masa a lian 1 a neu 12 pan 14 i sim tak ciangin ah sawltak Paul in keimah in ka uppa ka thei hi. Amah muanhuai ka thei hi. Ahi tua ni ciang dong hong kem ding, hong ompih ding teltakin ka thei hi. Hih na upsa thu pen Timote genna, na upsa thu pen thuman thutak ahih manin ah hoih takin len kip in. Na sunga om Kha Siangtho pen hoih takin na kem in ci ahi ve. Sawltak Paul uh pen vantung gam tung dingin ah lamen hi hang. Ei pawlpi bekin lamen loin ah pawlpi khempeuh, pawlpi, Khristian pawlpi khempeuh in ah lamen hi. Tua leh hih sawltak in ah ka uppa ka theih cihna mun sanah assurance of salvation i neih theihna in kal masa penpen gupkhiatna hi lo hi. Gupkhiatna thu theih masak ding hi het lo hi. I theih masak ding pen bang hiam cih leh gumpa in kua hiam? Zomi Crusader speaker tampi takin ah a gumpa kua hiam, tua gumpa bangci up ding cih tentan pia loin, hilh zong hilh loin, gupkhiatna tawh kalsuanpih pah uh hi. A gumpa i theih kei leh a gupkhiatna kisang, i sandan man loin i updan zong man thei lo hi. Kalkhatna gupkhiatna a masa hi loin ah bang hi ding? I vekin gumpa ci nei leh gumpa a kal masa penpen hi cih pen gen nuam hang. Tua ahih man mi khat in ah cialpi bawl a gup, cialpi bawl nam tampi tak om maw? Gupkhiatna a ngahna dingin ah gentehna in guihtheih khamtheih a awk mite, tua tak ciang gupkhiatna ngah lo ahih kei leh tua gupkhiatna vai tawh kisai, crusade cialpi ahih leh kalkhatna ah gumpa kua hiam? Gumpa pen bangci up ding? Gumpa pen bangzah pha a amah i gumpa hih theihna hong bangci gup hiam? I gumpa pen kalkhatna ah a kigen kha hiam? Cih pen, nakpi takin thungai mite in i khensat dingin ah tuni-in ah i outline ah gen nuam hi hang. Thukham 10 om hi. Thukham 10 sung pan thukham khat, nihna, thumna teng pen Pasian i the deity, the nature of God, Pasian i hihna, the being of God, Pasian a hihna tawh kisai khate hi. Tua ahih manin ah thukham a masa, a nihna, a thumna bangin ah a nung, a mite, minam Israel mite zongin thu-um mite in ah a zuih kei leh Pasian direct in ah punishment dan pia hi. Bang hang? Pasian khaicia. Tuate bang? Topa Pasian, Topa khat bek ahi hi. Na Topa Pasian min a zangkhai-in na zang kei ding hi. A thumna, tua na Topa na Pasian mai bekah na kun ding hi. Hih teng thum pen Pasian i nature, being, essence hi ngiat ahih manin ah ama hihna zia tawh a kilehbulh a om tak ciangin Israel mite a tultulin thah ding Pasian a cik zia lo hi. Gamdangah sal a tansak ding a cik zia lo hi. A nuai-a teng Sabbath a lina hi. Sabbath ah thu-um mite in ah Mosi hun lai in ah a palsat vua leh maka Pasian direct in that lo in ah, makaite in ah, community leaders te in ah, hih ka that ding uh hiam ci Pasian tungah dongin, ahih kei leh thukham sungah om ahih manin ah thah ding thukham tawh Mosi in ah, Mosi thukham sungah kihelsuk ahih manin ah thah dingin ah kikhensat a, Pasian direct in that lo in ah, ahi zongin ah biakna kipawlna Israel mite in that hi. Ahi hang tua a masa thumte le Pasian kikal ah kihehsuahna, kithukim lohna a om tak ciangin ah Israel makaite Pasian in dong lo in ah direct in ah action la hi. A masa thum le a nuai-a sagih teng khempeuh mah pen kikim het lo hi cih pen tuni-in ah gen nuam. Bang hanga hih hong gen ka hiam cih leh, gumpa i cih pen, na gumpa pen na Pasian ding hi. Na gumpa pen na Topa ding hi. Na gumpa pen a dang, gumpa dang om lo, a honpa dang om lo, tanpa dang om lo. Hih pa bek mah ka kumpi hi. Hih pa bek mah ka Pasian hi, na cih theih ding pa tawh na kimuh kisam a, tua na cih theih ding pa na up masak kisam hi. Aw, hih kei hong tanpa, hih ka gumpa a dang mahmah tawh kibang kei ei, amah bek mah hi ei, ka gumpa, na cih ding pa na um kha nai hiam? Tua pen kua hiam cih tuni gen man lo ding hiam? A nihna, tatkhiatna. Tatkhiatna cih tak ciangin ah tua na gumpa in ah, hih pa bek mah hi ka gumpa, hih pa bek mah tawh van khua le tui tung leng amah tawh kikhol na cih pa in ah gupkhiatna hong bawlsak hi. Gupkhiatna hong bawlsak pen, tua gupkhiatna bang hiam? A gupkhiatna bang hiam cih tuni gen man lo ding. Gumpa in kua hiam cih hong gen man lo ding. Outline ciang a cia ka gen pen ding. Outline. Tua ama na gumpa pen a dang mahmah tawh kibang lo, tua khat bekbek om in ah, tua ka gumpa in ah kei hong gupna ding hong bangci gup hiam? Kei pen ama hong gup loin suakta thei lo ka hih tak ciangin ah hell khuk sung tung ding ka hih ciang, tua ka gumpa ka kitangsam hi. Ama hang bekin gupna ngah ding ka hih manin ah tua gupkhiatna bang hiam cih na thei nai hiam tu-in ah? UPC sungah kum tampi om a, tua a thei lo zong tampi tak om mai dih hi. Tua khit tak ciangin ah nang na gumpa thei khin, ama gupkhiatna, aw, hih teng hi ei, kei tawh kisai kha mah, hih gupkhiatna le kei kisai kha mah ing ei. Hih gupkhiatna pen ka up loh, ka pom loh, ka san loh phamawh ahih manin ah hih pom ta ing ei, na cih khit tak ciangin ah nang a dingin ah nang i sep ding, nang i zuih ding hong om hi. Tua i up theihna dingin ah conviction of the Holy Spirit kici in ah Kha Siangtho in mimawh ahih lam hong phawksak, Kha Siangtho nasep nam nih om hi. Tua pen i pianthakna dinga Kha Siangtho nasepna le pianthak cianga Kha Siangtho i sunga hong omna, tua pen kibang lo a, mimawh khat pen gupna a ngah nai lo khat tungah Kha Siangtho na a sep tak ciangin ah thugenpa tungtawn a khitui zong luang thei hi. A mawh lam, a mawh nei hi lam kitel mahmah in ah Jesu Honpa Gumpa a san ding lam pen nakpi taka lawpsak hi. Tua pen pianthakna hi lo hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte a lawpna pianthakna hisa, a kahkahna khitui luanluanna pianthakna hisa. Kahkahna khitui luanna pianthakna hi zenzen lo. Jesu kah mu leng hehpihhuai kisa lua ahih cianga piangthak lote na leng a khitui luang hi. Khitui luanna pen, hehpihhuaisakna pen pianthakna hi lo hi. Mailam a gen to ding hi hang. Tua pen conviction kici in ah mawh nei i hih lam hong kiphawksak Kha Siangtho nasepna, gupna a ngah nai lote tungah. Gupna en ni na teng sang thei khin, mawh kisik kik, kituiphum, Kha Siangtho na nei ci ni. Tuate pen Kha Siangtho sung, i sungah hong om pen baptism of the Holy Spirit ci-in, Kha Siangtho tawh kidimna ci-in ah i sungah Kha Siangtho hong om in. Tua pen i sungah Kha Siangtho om tak ciangin ah hong paisan pahpah lo, mate hong pusuaksan pahpah lo in baptism of the Holy Spirit kici a, hih teng pen Hun i ngah leh, hun i ngah dungzui inah a tisa inah kikup theih i sawm dih a, kong gen nop inah tu-in a tawpna bang hiam cih leh, ka gumpa pen, ka gumpa tawh, ka gumpa ka thei hi. Hih ka gumpa pen midang tua dan khat zong om lo hi. Amah bek gumpa hi. Kei pen ama gupkhiat ka kisam hi. Ka piang kei cih na kituak nai hiam? Na up tua dan na um kha nai hiam? Kingaihsun in. Aman gupkhiatna hong bawlsak inah, tua a gupkhiatna pen a dang tawh kibang lo, Hindute tawh kibang lo, Muslimte tawh kibang lo, Judaismte tawh kibang lo, pawlpi tuamtuamte i gen tawh zong kibang lo kha ding hi. Tua gupkhiatna na nuntakna om hiam? Na sang hiam? Cih dotna tawh tuni i khawl dih a, i genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I vekin dingto ni. August kha sungah suakte khempeuh mah hi a mai-ah hong pai unla, thu ngetsak ding Sia Michael zong kahto henla, August kha sungah a suak khempeuh mah a mai-ah hong pai vo. Tua khit tak ciangin ah, sang kihong ta khat vei nih khawng zong a kah zong om khin mai thei in cin. Pawlpi min tawh sang naupang khempeuh a ding thungetsakna nei nuam i hih manin ah, a mai gual lianah pen August kha suak teng khempeuh mah hi henla, tua nungah a kikak zaw deuh inah sang naupang khempeuh mah a mai-ah, sang naupang khempeuh mah, nursery panin ah college ciang, sangkah khempeuh mah hong pai vo, hehpihna tawh.